Malaimani ang belai khusi. Wngphano khusi se. Jotono hambai, tini Bharatiya Janata Party o chini Patal Konya Jamatia no rajyo ni Vice President romani bai chwng khatungwi chini para ni wngwi khatungwi chwng kuno mondol jela hoite phaiya ko chwng para ni torok twi phaigwi si kha kaham jano phailai ko chini hanok no. Bo hanok bo chini tak sar wng thangkha. Ang mondol, Mother Mondol sodosyo, Kumari Jamatia Jela Mohila Morcha ni sodosyo, tei booth ni bo tongo tak chini kwtal dol bo tongo chwng kha kaham sanai khatungmani wngwi chwng tini bo norok phai sok phailaijak. Jotono no hambai rogwi. Aswk kheno Bathiling para ni. Bathiling para ni chwng onek no chwng khusi wngkha. Ang kok bo rwng thaiya, belai belai hambai. Acha, norok tini tamoni bagwi baji soklaikha? Chwng tini baji ma sokmani hinkhe chini Wathiling para ni wngwi chini PK Jamatia hinkhe pare full form ya, Patal Kanya Jamatia chini para nini bwsa, bo tabok rajniti khaite khaite no bo chini state level o BJP ni wngwi Vice President no sokma bai chwng belai excited wngkha. Aswk hin sabai manya je bukhuk bai sagwi omono je aswk khatungmani no chwng sasi sabai manya. Haini bagwi chwng tini oro kisa masa baji rok bo soklaikha. Hinkhe tai mwtai ni thani bo chwng biyaio je Patal Kanya Jamatia ni mungtwi je bono tai bo gyan buddhi rogwi je Tripura hani je chini bukung bara wngthung, wansa toksa, twma Khristan, twma Buddho, borokni bagwi bo jottoni bagwi kaham samung tangmani wngthung hinwi chwng mwtaini thani diyai. Mata ki jai! Bharat Mata ki jai! Bharat Mata ki jai! Zindabad! Modi ji! Zindabad! Shah ji! Zindabad! Amit Shah ji! Zindabad! Himanta Biswa Sarma ji! Zindabad! Himanta Biswa Sarma ji! Zindabad! Biplab Kumar ji! Zindabad! Biplab Kumar ji! Zindabad! PK madam! Long live! PK.